Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Beinyu Media Group or member, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sabah al khair, mor báiyain, bála asó buli acá gorí, bála tákile dua gorí. Añára onora ze zennor maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók, salamot rakók. Onora mebari metaili Allah hísabe gorí, inshallah, bismillah. Amin ya rabbal alamin. Yar baade yián to ekkán 5 minit 6 sekend Borma zubanor video clip. Íte goto hailla de asé, online or maze aiyóre de asé, beci lamba gorí hotá hoiyé. Yián de baitté beci lamba hoiyé, hás gorí de asé, Mogore uskai diya hotá, ziíne de asé, military loi maramari gorér, ítarare uskai diya hotá, íte uggwá dhoóñr cóitan, military supporter óite fare, military de asé, furan military óite fare, hókumotor zimmadar, military hókumotor. Ítar dóilla ar zon asé, goto hailla lóti de asé, online or maze guzorodde, Bengali, Bengali, Bengali hoóre. Añí fúinni, beci lamba hísabe de asé, no fúinni de. Hás gorí yián eçé download gorílam, ei hísabe bái, añí dui hotá buzái di, e cóitane ki hoódde yián. Íte hoódde Arkanor Maungdaw, Busidong, Rasidong, endilla de asé. Ar oinno oinno zagar maze hoódde e party ye military loi de asé mukabela gorér, maramari gorér, hás gorí Maungdaw, Busidong, Rasidong elakar maze de asé. Zin tane thaim ókkol asé, Mog ókkol asé, ítara hoódde gúm zai no farer. Hé, gúm zai no farer, ítara hoódde beci dukkur maze asé, ehón hoódde dáiyore maramari gorér, ki ei marer, onti military marer, ítara hoódde fara sári dáiyore beggún hoódde cóor buzá aizar goi Mog ókkol tane. Tane thaim ókkol, edé thaim zalumi ókkol. Toi íte hoódde Mogor uore mane elzam diyóre hoódde Mog bagi ókkolor e party hoódde diyan tarar erada, ekkán de hoódde Yakai nang yián hoiyóre hoódde tutong gorón hoódde yián zendilla óibo goi, tara yián zendilla hoibo hoók goi, yián faruk goi no faruk goi, arekkán de hoódde tane thaim da din asé, hé decóitta thaim da loimbo din asé, Mog ókkol ítarare duñraiyóre ítarar zagar maze Bengali ókkolore hoódde eçé fara buwai do. Hoódde e partyr hoódde moksod óilde, dusra moksod óilde. Hoódde noóile só hoódde ítara, tarar partyr maze hoódde Mog bagi ókkolor maze hoódde Bengali ókkolore hoódde hamot loiyé. Tarar fúañti hoódde Bengali ókkolore, tarar fúañti hoódde apni maze hamot loiyé, Mog bagi ókkolor fúañti military loi loríbolla. Yar baade ítara ziín gorér, e Maungdawr uttore hoódde Mog ókkolor ziín thaim da ókkolor fara ókkol asé, eçé hoódde e party ókkole bum ókkol mari, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mari, Mog ókkol hoódde dáiyore ekka cóor buzá zargoi. Híinor maze hoódde Bangladecóttu, hé, Bengali ókkolore ziín aibálla buli ere de asé, NUG háwai hókumot de asé, giya gorér. Híinore aniyore hoódde eçé fara buwai dibálla buli, e Mog bagi ókkolor hoódde dusra erada óiye de yián. Te ítara hoódde, híinore hoódde añárattu beci guyú sai gora foribo, híinore de asé beci, mane añárattu diyan raká foribo, héndilla óito din no diya foribo. Endilla endilla hodún hotá de asé, tar koumore Mogore ziíne, mane, giyare, military support gore, ítarare mane uskai diya hotá hoódde, buijjó né? Tóile mor báiyain, íte arekkán agorittú ekkán gura mikká gorí hotá hoitó sailé, addainna gorí uthí diba. Hoódde NUG háwai hókumot hoódde goto hédinna hoódde, online or maze aiyóre conference goijjé de eçé de asé, Bangladecor kule hoódde Bengali ókkolor camp ottu hoódde refugee camp ottu hoódde, Bengali ókkolor kessú gaon ókkole hoódde ítarar loi mane giya goijjé. Meeting goijjé, Zoom line or maze aiyóre. Te yián to hotá haçi giyé goi, yián añí fúinni, tar lamba, one maze, Facebook maze fúinni. Íte yián to hoitó saádde hondilla. Hoódde e Bengali ókkolore asé, Moge inti mariyóre military duñrai, Bengali, e Mog ókkolore duñrai, e Bengali híinore aniyóre de asé, Mog fara ókkolor maze de asé, e Bengali híinore ani fara buwai don, e Mogor erada óilde, NUG hókumotor erada yián. Hoódde añárattu, hoódde añára Bengali ókkolore hoódde eçé táito no didde, eçé duñraidde eçé. Hoódde ítara hoódde e ziyán añára goittó no dir, yián hoódde ítara goittó, ítara gorí didde Moge. Eçé ítarar fúañti hoódde Bengali ókkol hoódde tarar fúañti asé. Ín hondilla uskai diya hotá só bazi ókkol. Te endilla ítara uskai diya hotá loi. Hóda nasta zodi, Mog ókkole ziín añárar yar age genocide goijjé, híin zodi abbar fíret óile, íte no eçé decór bútore asé de, añárar Rohingya ókkol ziín maa boin, baf báiyain ókkol, komzur ókkol asé, ítarar uore beci musibot aibo. Bazi ókkol ítar dóilla aró zone guzorot de, háilla roti. Beci hotá lamba buli ere mui ítarar hotá torjoma no gorom de, ítarar fúnte mone no hoódde. Bengali, Bengali hoiyóre hotá hoór. Buijjó né, ítara de asé, aijjó foijjonto koumore uskai diya hotá, aijjó foijjonto ítarattu, Rohingya ókkolore genocide goríbolla kéyal. Buijjó né, mor báiyain, hás gorí Rohingya refugee maa báiyain ókkol. Ítarar erada, ítarar moksod, ítarar plan program, híin ek zorra bor uddá fissá no óte, eduggún duniyai de asé, fissá diba diyo, bazi ókkol, buijjó né? Ítarar eradattú, moksodottu, ítarar plan programottú ek zorra bor uddá no óte. Ítarattú mumkin hoóde genocide goríbar kéyal. Híin buzái dite kiyólla bazi ókkol, hás gorí Rohingya refugee ókkol, maa boin, baf báiyain ókkol. Añára 5 bosór óiye nai, ar mumkin 5 bosór táa buli yó. Añára yíantu duniyair fáisala ki hoó, yían saiyóre zaiyum de, buijjó né, bazi ókkol, duniyair safety lói, kaba, lukun, council de asé, añára safety lói añára zaiyum de, ende no zaiyum. Bazi ókkol, ine añárare Óde sáf gorí mari félaibo, ítarar erada, ítarar niyot beci hóraf, muúmikká. Allah hefazot gorouk, incállah, biiznillah, jazakumullah khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم.